Саха ынаҕын тэнитии диэн тыа хаһаайыстыбатын программатын чэрчитинэн Үөһээ Бүлүү улууһун Оҥхой нэһилиэгэр Өймөкөөн улууһуттан саха ынахтарын аҕалан кыстатан тураллар. Манна кыстык хаамыытын уонна ынах сүөһү туругун Александра Григорьева миэстэтигэр тиийэн билистэ. Саха ынаҕа Саха сирин тыйыс айылҕатыгар анаан үөскээбит ураты айылҕалаах сүөһү буолар. Тымныыны тулуйарынан ыарыыларга бэриммэтинэн тэҥнээҕэ суох. Кыһыҥҥы тымныыттан көмүскүүр хойуу сымнаҕас түүлээх. Ол да курдук Үөһээ Бүлүү улууһун Оҥхой нэһилиэгэр кэлбит саха ынахтара бытархан тымныыга сарсыарда уон чаастан күнүс сүүскэ дылы таһырдьа далга мэччийэллэр. Өссө да өр кэмҥэ сылдьыахтарын хотон тымныйар буолан эрдэ киллэриллэр эбит. Бу хотоммут улахан буолан ынаҕа суох турдаҕына тымныйан хаалар түргэн ол иһин кыратык манна таһырдьа бу билиҥҥи кэмҥэ бу куроттаахпыт элбэх баайы ол иһин таах хаалан хаалла диэммит бу таһырдьа ыһан аһата сылдьабыт төһөнү иһииллэринэн ыһан аһатабыт онно хотоҥҥо бу эбиэһэ бу күөх оттон ыламмыт хотоҥҥо иккитэ угабыт хасыа да уулуу бараллары аһаамаан таххаллар онно уулаан кэлэн бараннар эмиэ иһииллэр хотоҥҥо туран. Билигин ГБУ тускул хаһаайыстыбаҕа 32 ынах сүөһү кыстаан турар. Хотон көрөөччүнэн барыта үс киһи үлэлиир. Саха ынахтара майгылара сымнаҕаһын, астарыгар туох да хаппырыыһа суохтарын этэллэр. Өссө төрүөхтэр саҕаланан номнуо икки кыпкырга ньирэйинэн эбиллибиттэр. Кэлэр ыйга диэн ветеринар быһаарыммар быта. Бу кэлэр ыйга төрүөх хаалан улаханнык массовай хаалыныахта. Бу курдук оҥхойдор инникитин хороҕор мастаахтарын төрүт саха боруодатыгар төннөрөр сыаллаах биир атыыр, түөрт кунан оҕоһу кыстатан тураллар. Кунаннар улааттахтарына атын оҕустары эһэн туран, төрүөхтэрин наар саха боруода оҕуһуттан ылыахтара оччоҕуна Үөһээ Бүлүүгэ саха боруодатын сүөһүтэ дэлэйиэ. Александр Григорьев, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениета Үөһээ Бүлүү.